Komunidade husi suku Bairru Pité no Comoro realiza limpeza jerál iha sira-nia bairru ida-idak. Atividade limpeza jerál ne'e hala'o hodi prevene susuk dengue nia tolun, tanba ema na'in-lima mak mate ona kauza husi dengue. Xefe suku Bairru Pité, Joanina Alves Soares, hatete, sira bem organizadu ba planu trimestrál dahuluk. Halo limpeza jerál iha aldeia 26, iha suku Bairru Pité, postu Domalixo, munisípiu Dili. Iha suku Bairru Pité, meius atu halo prevensaun ida maka ami bem organiza ba planu trimestrál fulan tolu. Hahú limpeza jerál iha kada 26 aldeia. Ne'e meius ida-ne'e mak ami halo. Para atu nune'e komunidade hotu-hotu tenke kuida duni moras ida dengue ne'e. Segundu maka, ami iha parseria de servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, liuliu postu saúde ne'ebé mak estaka iha Dom Aleixo, postu Comoro no sentru klínika Maloa. Ami parseria sira hamutuk servisu atu fasilita ai-moruk hodi rega susuk. Ida-ne'e mak daudaun ne'e ami halo, no husi parte saúde nian mós halo ona sensibilizasaun kona-ba moras dengue. Ne'e meius ne'ebé mak ami halo iha Bairru Pité atu halo prevensaun ba moras dengue ne'e mak ida-ne'e. Nune'e mós iha suku Comoro, xefe suku hamutuk ho komunidade sira hala'o limpeza hodi hamoos fo'er hirak ne'ebé entupidu iha valeta laran. Xefe suku Comoro, Elísio José da Silva Marçal, rekoñese komunidade sira seidauk iha konsiénsia rasik hodi hamoos sira-nia uma ninin. Tanba ne'e, xefe suku hamutuk ho konsellu suku tun organiza halo limpeza jerál iha suku refere. Sin, pozitivu hamoos suku. Ne'e, haree ba komunidade sira ladún iha konsiénsia atu bele hamoos sira-nia fatin. Entaun, suku ho konsellu tun rasik atu halo uluk molok atu ko'alia. Atu nune'e ita fó-hatene ba sira dehan katak fatin labele halo fo'er. Ita rasik mak sei halo limpeza. Ita maka soe fo'er, ita buka atu prevene labele hafo'er valeta, atu nune'e husik dalan valeta ne'e ba bee, labele ba fo'er ne'e. Fo'er iha fatin, tau iha plástiku, iha lokraik, ba tau iha sampah. Tanba ne'e maka ami-nia programa sesta-sesta sempre halo limpeza. Se karik laiha maka dehan katak iha enkontru ruma, iha asuntu ruma ne'ebé maka importante, entaun prontu ami labele halo iha loron sira. Mas se karik se laiha buat ida, ami nafatin, ami mantein ami-nia pozisaun, sesta-sesta ami tenke halo limpeza. Hadook an husi moras oioin ne'ebé maka agora mosu, atu nune'e prevene, tanba ita ho labarik, ita ho ferik, idade sira ne'ebé forsa, sira joven sira forte ne'e di'ak. Entaun idade oan sira ne'e, koitadu. Susuk barak, ita rasik mak kria fali susuk iha ita-nia komunidade, husik hela fo'er, husik hela bee liu hela. Prontu, susuk ne'e gosta liu, bainhira fo'er. Susuk nunka gosta hela buat ne'ebé moos. Sempre husi fo'er. Tantu, nia bá sukat tiha buat fo'er ne'ebé iha, nia mai entrega fila fali ba ita, entaun sé mak hetan moras, ita ne'ebé maka. Tanba ita maka kria fo'er, ita maka hakiak susuk, ita maka halo moras. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.